No i siemano, z tej strony Łuczkowski, słuchajcie, dzisiaj szybki poradnik na życzenie mojego widza, jak dodać muzykę do Euro Truck Simulator 2. Jest to, słuchajcie, proste, zaraz wam to pokażę, o czym dokładnie mówię, już wam mówię. Tutaj chodzi o to, że po prostu możemy odpalić sobie radio i włączyć swoją muzykę. I co zrobić, żeby tu pojawiły się nasze utwory, które chcemy po prostu. W tym przypadku dodałem tutaj jedną piosenkę i podczas jazdy możemy po prostu słuchać muzyki, ona będzie się nam przełączać głośniej, ciszej, też można robić głośniej, ciszej i już wam pokazuję, jak to zrobić. Co trzeba zrobić? Słuchajcie, trzeba wpisać sobie tutaj w start Euro Truck Simulator, czy na przykład w dokumenty, gdzie macie zapisane całą grę. Po wejściu po prostu w ten folder Euro Truck Simulator 2, po prostu wchodzimy w folder Music i tutaj dodajemy właśnie, słuchajcie, tą całą muzykę, którą chcecie zobaczyć potem w grze. No i to, słuchajcie, jest wszystko. Tu możecie za każdym razem to zmienić. Prosty poradnik, prosta rzecz, słuchajcie, jeszcze raz wchodzimy w folder Music i lecimy. Dzięki za oglądanie, napisz w komentarzu, jaki chcesz zobaczyć kolejny poradnik. Ja wam dziękuję, zostawcie łapkę w górę, cześć i czołem, kluski z rozołem, siema.